Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Bormar governmentor noiya plan. Bormar governmente zedún Thaing edde preni asé, Thaing preni fottiyánor mazé, ek ekkánor mazé duwá sairgúa 10far dóre party bañdí raikké, hom se hom 20 uddá party bañdí diyé. Komzuri banaiyé diyé. Noiya plan. Ene agelót asé, añárar wokto loiyóre añáráttu noiya laadduwa. Tóile uggúa party uçé, toleng goríbolla bóliyoré party íba uçíle, party híbare íba foóila mozbut sole, abbar nizoré nize íba ki goré, ujutottí lori, héçe bútore ekka ekka sór hainna mikká asé dé, hítara uggúa uggúa sira sira goré, duwá goré, uggúa goré, ite uggúa goré, ite uggúa goré, uite uggúa goré, ek ekzone ek ekkúa goré. Akérottú uggúa báñgiyoré sóuwa, háñttuwa, añcthuwa, 10fua endila ói zagói. Lekin añáráttu endila party age uggúa, yíantu duwá, yíantu tinnúa, uggúa báñgi sairgúa, uggúa báñgi sairgúa báñgi añcthuwa, añcthuwa báñgi cúllowa, endila goitté goitté 70 bóri giyói Allah dile añáráttu yó party ehón. Tóile zaráre niki añáráttu yó de 70 bóri giyói, zaráre niki endila uggúa báñgi, uggúa accíl ottót kamiyabi tura mura accíl, Borma hókumote hotá fúinto. Duwá accíl de, duwá zottót gorí faijjé, uggúa uitarár decóittar uzu giyói, faraillar uzu, uggúa asé Bormar hókumotor uzu giyói, sorkaror uzu. Ar uggúa zottót ei duwáre báñgiyoré sairgúa zottót giyói, duwá hókumotor uzu giyói, duwá decóittar uzu giyói. Abbar itará sorkaror uzu ze duwá asé, duwá zaiyóre itaráre maror goi, itará bol der, itaráre maror, itará zaiyóre itaráre maror goi, nizoré nize mariyóre fana ói zar goi. Akérotte data gín beggín maincór de asé, behozomi ziín asé, nuksan ziín asé, beggín itará fai zar goi. Héndila añárar yó de asé, aijja 60 bosór fán, 70 bosór fán, endila gorát mazé añáráttu Allah dile aijja 100, 200 foijjonto, 200or uore foijjonto de asé party ói giyói. Borkot ói, mane 200or uore foijjonto ói. Toi hoçé hodún asé hoó zani, ekzoinna beci. Har partyt, hon partyt mazé hoddúr manúic asé, yían Allaye zane, lekin ekzoinna beci. Ekzoinna ódda homor mazé 50, 60 ekzoinna táibo bana. Sina foriso nai, dui ekzon dhaki dhukiyóre fain cuñça háibolla logiyíl wokto uggúa accíl, sina una nai, yá íte uddá hoçé giyói, asé né nai, hoiyó no, telifón lombor nai, héndila ekzoinna beci táki giyé de asé. Ze nam diyé, híte ekzon duñredde héndila yó asé. Toi añára yó ká, añára yíantu tobat fori giyói. Ziín niki ehón Borma hókumote banai diyé, hín añárar bútore yó de éilla banai diyére, tinnú uikká ói táke Bormar uzu, duwá koumor uzu ói táke, ar uggúa mazé mazé ói táke, toi añára yó kamiyabor fot foijjonto foóñsi no fari. Allaye foóñsibálla bóli toufik douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.